Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 20 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lotorite Por ek Divizyon Zesyon Risk ek Dezas i organiz en legzersis pour teste lefikasite plan evakyasyon lo por. En seksyon lafore kot Montagne Plano dan rezyon Les Mahé pou vin en zone proteze alavenir. De zenn syantis Seselwa i partaz zot leksperyans dan resers leksplorasyon Monaco. Prezidan Wavel Ramkalawan ki pe partisip dan 18yenm some bann sef deta e gouvernman Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni i asiste sinyatir en lakor pour ki sa lorganizasyon i anvoy ansenyan Franse isi Sesel. Departman Lafanmir pe servi en gid devlope avek lasistans Commonwealth pour abord problenm kou ekonomik vyolans kont fanm ek fiy. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lotorite Por, SPA, in teste son plan lentervansyon dirzans an term son lefikasite pour reazir dan ka en lensidan bonm ou dife. Vandredi, SPA ti organiz en legzersis an kolaborasyon avek DRMD, kot apard idantifye rol ki sak lazans i annan dan sa plan, zot ti osi pe teste kantite letan ki bann lazans i pran pour reazir anver sa bann lensidan. Zofisye sekirite pour fasilite por, Ronnie Alcindor, i dir ki sa legzersis ki zot in fer i an konformite avek regilasyon enternasyonal lo sekirite bato ek fasilite por. Manda Lotorite Por dapre son lalwa date 2004, se pour zer loperasyon bann por dan pei, prensipalman Por Victoria. Enn son misyon se pour sovgard louvertir maritim pei lo plan sosyo-ekonomik par fourni bann enfrastriktir portyer, osi byen ki bann servis administratif pour bato antre sorti dan por. Pour delivre lo son manda ek misyon, Lotorite Por i bezwen respekte bann norm enternasyonal. Pour nou comply avek sa bann norm enternasyonal, i annan bann drill avek legzersis ki nou bezwen fer. Bann drill li nou fer li spesifikman tou le 3 mwan, e sa i plizoumwen avek nou bann sekirite menm internally. Me par kont, vi ki letan nou pe fer bann legzersis, legzersis i konpromiz tou bann lezot port stakeholders, parey zot trouve ozordi la, kot nou annan lasante, lapolis, Handletel, Seaward, tou bann lezot lazans, tou bann dimoun ki konsernen, enkli SFRS osi parey. E ozordi la nou'n konmans avek en tabletop, e sa tabletop i plizoumwen pour met nou pare demen si i annan okenn evantyalite. Alafen sa legzersis, sak lazans ki enplike dan sa plan evakyasyon i sipoze konn zot rol spesifik ler en lensidan i arive e osi konnen kantite letan zot in pran pour reazir dan diferan lenstans. E pour ed zot fer sa, zot pe ganny lasistans Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD. Ozordi nou pe teste de konponan dan plan por. Nou pe get sa laspe fire at the port, apre sa laspe bomb threat. Sa i de laspe ki mansyonnen dan zot plan. Prezan, from there, apre nou ava idantifye ankor bann risk ek hazard ki egziste, si i bezwen enkli dan zot plan. Ki nou'n fer ozordi, nou'n swazir pour nou mimik larealite. Larealite i, ozordi Vandredi, it's business as usual dan por, e nou pa'n projekte injects, nou'n swazir pour kit li low-key, nou'n donn por son premye inject, la prezan li gete avek ki ki pou donn sa lenformasyon. Si lenformasyon pa zanmen ariv kot ou, then i pa'n zanmen arive, ou pa pou kapab reakte. Bann partisipan ti ganny bann form ki transmet lenformasyon lo en senaryo partikilye e osi en lot form pour donn bilan lo sa sitiasyon. Msye Alcindor i dir ki zot in idantifye defayans dan laspe kordinasyon ek kominikasyon dan sa plan ki merit ganny adrese. Nou annan plizyer bann legzersis ki nou fer oparavan. So zot konnen, zot konnen, e nou annan en plan ki nou menm nou pa dir ki'n fini ganny aprouve par nou regilater, SMSA. E se menm sa ki nou provide avek tou bann lezot lazans ozordi. Savedir tou dimoun i konnen egzakteman ki zot annan pour zot fer. Me par kont, i ankor still annan room for improvement pour nou konnen kote pour aranze. E ozordi, nou pe gete, i annan bann lezot deficiencies ki nou pou war. Savedir sak lazans, letan zot sorti la, zot annan tou zot drwa pour zot asize, rode be, petet sa mon'n mal fer, sa enn ki la mon'n byen fer, kekfwa kote pour zot improve en pe lo si demen i ariv en real evantyalite. Tou lenformasyon ki zot pe anmase atraver sa legzersis, DRMD pou devlop bann rekomandasyon ki zot pou pli tar prezant dan en plan daksyon pour Lotorite Por kapab reviz son plan dentervansyon dirzans kot i neseser. Minister Lanvironnman pe fer plan pour protez en bout montanny ki ris an biodiversite e enportan pour protez sours delo. Sa proze i tonm anba proze Ridge to Reef. Pye dibwa ki'n pran bokou lannen pour pouse, plan andemik rar e larivyer prop. Sa i en pe bann trezor dan lafore Montanny Planon. En seksyon sa lafore pou ganny proteze a lavenir. Sa i atraver proze Ridge to Reef ki Minister Lanvironnman pe fer. Sa later i tous plizyer rezyon lo Mahé, enkli Montanny Planon, Montanny Boulet, ki tonm dan distrik Pointe Larue, Cascade, Anse aux Pins, Au Cap, Anse Royale, Anse Boileau e Grand Anse Mahé. Sa landrwa i ris an biodiversite ki bezwen ganny proteze. I annan plizyer laplant laba ki pa egziste dan okenn lezot landrwa. An dot mo, zot en bann laplant ki an danze disparisyon. Sa rezyon i enkli later ki pour gouvernman e osi byen ki later prive. En miting piblik in fer pour prezant resers lo lenportans sa lafore e pour diskit mannyer sa proze pou kontinyen. Dr Rachel Bristol, en konsiltan lanvironnman ki pe travay lo sa proze, in eksplike ki sa i en prosedir e ki zot oule travay avek propriyeter later pour konnen ki mannyer e ki kantite later zot pou met anba proteksyon. As a team, after doing this work, we feel like the best way would be a formal protected area. But that's up for discussion, of course, because some of the land is owned by government, some is owned by private. The only way that we can move forward with this is to discuss with owners, with landowners. We want landowners' input as to how we can move forward with protecting or conserving this land. We are long past the phase of imposing protected area status or national park or taking people's private land to make a protected area. There needs to be negotiations, there needs to be consultation, there needs to be some kind of agreement on how we can move forward. Dr Bruno Saintin i en byolozis ki pe travay lo sa proze. In eksplike ki lafore i bezwen ganny proteze pour lavenir pour asire ki nou protez nou sours delo. What the forest does too is it attracts the rains from the ocean to the island, to the inside of the island. So if you are an island and you don't rely on the catchment of a huge neighboring country, you don't have a big river coming from the next country, you only have the water you receive. Forests are critical. If you lose your forest, you lose half of the rain that you get or more. You lose the capacity to retain the water that falls anyway. So it becomes really, really critical, actually. Landowners have their own right to develop their land, it's their land. But you also have to look at the right of the people of Seychelles, and including the neighbor, who might have half the rain they used to have if we develop all the forest. So all human needs and all rights of landowners and their neighbors need to be accounted for. Manm piblik ki'n asiste sa miting ti eksprim zot lenkyetid. Plizyer dimoun ti oule konnen ki mannyer zot pou ganny rekonpanse pour zot later. Parmi ti dimoun ki annan konsern lo si zot pou kapab devlop zot later. Sa bann konsiltan in fer remarke ki zot oule travay avek sa bann dimoun pour ganny en rezilta ki a satisfe tou dimoun e ki an menm tan a benefisye tou Seselwa. Demen i Lazournen Mondyal Lapes. Minis responsab pour lapes i dir ki sa lazournen i rapel nou lenportans pour zer nou sekter lapes dan en fason soutenab e osi pour nou apresye tou sa ki nou losean i ofer nou dan nou lavi toulezour. Sa lannen Lazournen Mondyal Lapes i pli spesyal lefet ki Lasanble Zeneral Nasyon Ini in deklar 2022 koman lannen enternasyonal lapes artizanal e akwakiltir. Anliny avek sa, latansyon pe viz plis lo bann peser ki lapes lo bann pti lesel, bann ki fer elevaz pwason e lezot travayer dan sekter lapes. Lefet ki zot zwe en rol kle dan sekirite alimanter e nitrisyon, eliminasyon lapovrete e litilizasyon bann resours natirel. Dan son mesaz, Minis Jean-François Ferrari i dir bann kominote ki pe kontinyen agrandi, e sa i fer ki bokou plis dimoun pe depan lo bann resours dan nou losean. Lo sa not, Minis Ferrari i dir ki i neseser pour promouvwar lapes artizanal akoz i meyer fason pour siport zestyon soutenab bann resours natirel. Pwason i zwe en gran rol dan nitrisyon popilasyon e Sesel i pei ki konsonm plis pwason par tet dabitan dan lemonn, ant 48 a 65 kilo par an, kot lapes artizanal i kontribye dan lakantite protein ki nou bezwen. Minis Ferrari in koz lo bann zefor e linisyativ ki Sesel pe pran lo kote akwakiltir. Konsernan lo bann defi ki sekter lapes pe fer fas avek, i dir ki enportan pour moderniz bann lalwa e polisi e osi pour amelyor relasyon ant bann lotorite lokal e enternasyonal pour asir kontinite nou sekter lapes. E Komite pour Evalyasyon Stok Pwason, ICCP, in zwenn pour zot rankont, 17yenm rankont. Pandan sa rankont, sa komite in diskit plizyer devlopman ki'n arive depi zot dernyen rankont ki ti an Septanm. Parmi size ti rezilta de vizit ki zot in fer kot plizyer manm sa komite ti vizit Shetland, Lekos e osi Sete an Frans. Sa bann manm in eksperyans ki mannyer lezot pei i zer zot lendistri lapes. Darrell Green, Vis Chairman sa komite, in dir ki pandan sa vizit, in vwar ki lasosyasyon peser sa de pei i for e kapab siport zot manm. E Msye Green i oule ankouraz lezot peser pour zwenn en lasosyasyon. Lorganizasyon peser, sa i bann pli gro konsern ki nou annan. Nou le evite, nou le elimin sa sitiasyon kot en peser ki ganny problenm Port Glaud, i bezwen desann al war SFA oubyen al war minis oubyen telefonn minis. Non, i ava annan son bann reprezantan dan tou distrik ki ava fer sa travay pour li. I ava anmenn son konsern devan, e sa bann dimoun a regarde si sa konsern i annan fondasyon, si i valab, la zot a anmenn sa devan. Zot pa war nesesite. En dimoun ki dan lasosyasyon, i ganny menm benefis avek en dimoun ki pa dan lasosyasyon. Nou'n al vizit de trwa landrwa, nou'n vwar laba pour dir zot regilasyon i strik. Si ou pa dan lasosyasyon, ou pa pou ganny fuel concession, ou pa pou ganny aste ice, ou pa pou ganny drwa servi landing site. E sa bann landrwa, 100% peser i manm lasosyasyon. Si peser i eparpiye, sakenn pe bos son kote, nou napa en linite, nou napa en lavwa. Mwan, mon'n propoze ki bann lasosyasyon, nou ed kanmarad pour met nou lo en baz legal, annan tou nou bann dokimantasyon anrezistre kot Rezistrar. Prezidan Wavel Ramkalawan depi yer pe partisip dan 18yenm some bann sef deta e gouvernman Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. Sa i son premye some Lafrankofoni depi ki in vin prezidan. Prezidan Ramkalawan ti partisip dan bann sesyon lo bann size ki lye avek nimerik, lavenir Frankofoni, bann fanm e zenn, parmi lezot. I ti osi asiste sinyatir en lakor pour ki sa lorganizasyon i anvoy ansenyan Franse isi Sesel. 18yenm some l'OIF pe fer Djerba, Latinizi. Dan bann sesyon ki in partisip ladan, Prezidan Wavel Ramkalawan in profite pour koz pour bann pti leta zil ki an devlopman, parey Sesel, e lirzans pour lemonn mobilize kont sanzman klima. Kot sa 18yenm some bann sef deta e gouvernman Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, Prezidan Larepiblik in osi asiste seremoni sinyatir en plan daksyon pour promouvwar Franse Sesel, kot priyorite se pour kree en lanvironnman frankofonn ki favorab pour litilizasyon Franse dan en pei ki koz plizyer langaz. Atraver sa sinyatir, en lekip ansenyan Franse pou ganny anvoye Sesel par l'OIF. Sete Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki ti siny sa plan daksyon ansanm avek ladministrater l'OIF, Geoffroy Montpetit. Dan sa some, i annan partisipasyon en karantenn sef deta e gouvernman e bann dirizan o nivo sorti dan 88 pei manm l'OIF. Sete Prezidan Latinizi, Kais Saied, ki ti ouver sa some. Dan son diskour, in koz lo lenportans sa levennman pour son pei e met lanfaz lo tenm sa some, ki la place du numérique au sein de la francophonie, oubyen plas nimerik dan lafrankofoni. Lo son kote, Sekreter Zeneral l'OIF, Louise Mushikiwabo, in koz lo bann zefor sa lorganizasyon ver nouvo frankofoni kot sak pei i annan son plas. In fer resorti son swe pour l'OIF vin en lorganizasyon ankor pli enportan ki konsantre lo bann gran priyorite, par egzanp, promouvwar franse, gouvernans demokratik, korperasyon dan ledikasyon e devlopman dirab e osi fason annan konektivite nimerik. Osi kot sa seremoni ti annan pas pouvwar prezidans sa some ant Larmeni ek Latinizi. Apard Prezidan e Minis Radegonde, Sesel ti pe osi ganny reprezante kot sa some par Chargé d'Affaires par intérim e Konseye Minis kot Lanbasad Sesel Paris, Jacques Bell, e Konsil Onorer Sesel Latinizi, Rached Trimech. Departman Lafanmir pe servi en gid ki in devlope avek lasistans Commonwealth pour kapab evalye kou ekonomik vyolans kont fanm ek fiy pour kapab pli byen entervenir. Sa i swiv en latelye ki'n fer resaman kot Sekretarya Commonwealth kot zot in met azour sa gid. Sa gid i baze lo en letid pilot ki'n fer Sesel lo kou ekonomik vyolans kont bann fanm ek fiy. Dan prezans plizyer partner, de konsiltan sorti kot Sekretarya Commonwealth in diskit lo kwa ki devret ganny azoute dan en gid pour met li azour, ki ava ed e fasilit bann partner konsernen pour evalye kou ekonomik relye avek vyolans kont bann fanm ek fiy. Sa se pour zot kapab pli byen entervenir pour met en lafen avek sa problenm. Sa laspe vyolans ki zot pe regarde i letan en viktim i raport kot lasante, i raport kot lapolis, konbyen ki sa bann servis zot depanse avek sa viktim. Sa ki nou pe gete, konbyen ki en landrwa travay i depanse letan sa travayer i mank sa louvraz. Sa bann laspe, sa menm sa ki pe dir ou, 4.6% GDP Sesel i ganny depanse lo bann diferan form vyolans. Akoz nou pe get sa laspe ki kout pei letan en perpetrator in fer en vyolans kont en dimoun, e kwa ki sa bann servis ki pei i bezwen donnen pour kapab fer sir pour dir sa vyolans i pa arive. Atraver lemonn, in ganny estimen ki enn dan trwa fanm ek fiy i eksperyans vyolans seksyel ek fizik dan zot lavi. E dapre Departman Lafanmir, isi Sesel, sa sitiasyon pa pe amelyore. Letan nou koz avek nou bann partner, avek bann statistik ki zot donn nou, nou vwar pour dir sa vyolans i vreman o. Parey letan nou get bann statistik ki lapolis i donn nou, statistik ki nou gannyen avek Departman Sosyal, statistik ki nou gannyen avek Family Tribunal, bann vyolans ki pe arive dan pei i pe ogmante. Petet nou kapab dir pour dir, petet nanryen pa pe ganny fer, be selman letan ou vwar pour dir, akoz nou kanpanny i pour fer dimoun vin devan pour raporte. Kekfwa kantite dimoun ki pe vin devan konmela i fer ki nou statistik i ogmante. E sa i bon pour nou akoz nou kapab, letan nou ganny statistik, nou kapab devlop pli bon polisi, nou kapab devlop pli bon progranm pour nou kapab tackle sa bann vyolans ki pe arive. Par egzanp, si nou pe dir i annan plis vyolans finansyer la, nou kapab fer bann progranm ki pou kapab anpese annan bann laspe vyolans ki annan pour fer avek finansman. Sa gid ki Departman Lafanmir pe servi pour devlop son bann progranm lentervansyon in ganny fer swivan en letid pilot ki ti ganny fer isi Sesel an 2016 avek lasistans Commonwealth. Dan latelye, de konsiltan Commonwealth ti koz avek bann partner konsernen lo fason ki sa gid i kapab ganny met azour pour pli byen adres sa problenm vyolans kont fanm ek fiy. Issues around data collection, for instance, seem to be some of the issues that the stakeholders think that is important, perhaps changing and improving the methodology to be able to incorporate certain aspects of violence, like emotional violence, that has not been included in the original costing study, and capacity building and training, especially now with the new Domestic Violence Act, where the stakeholders, the agencies are preparing to implement that act. So these are the areas that we're exploring together with the stakeholders here, and we're hoping that working on this will help to end violence against women and girls. De zenn fanm Seselwa ki'n partisip dan resers abor bato Agulhas 2 dan kad leksplorasyon Monaco i dir ki sa in en gran leksperyans pour zot. Sa ti pandan ki Fondasyon Zil Sesel ti pe prezant serten bann rezilta preliminer leksplorasyon Monaco lo zil Aldabra. Shemila, Coriana, Véronique, Ella, Magali ek Sarata, sis zenn fanm Seselwa lo zot sezour abor Agulhas 2. Sa i sa bato resers ki avek anviron 80 syantis pe fer resers dan diferan rezyon Losean Endyen. Sa bato in fini kit Saya de Malha an direksyon ver zil Sen Brandon, ki en teritwar Moris. Zisteman, sa sis manmzel ti partisip konman bann zenn syantis dan resers dan lanmer Aldabra. La, zot ti servi en ROV, en veikil ki zot dirize a distans, pour dekouver plis dan lanmer. Detrwa lespes ki paret rar. Menm boutey zot in vwar. Coriana Julie e Véronique Banane, ki de travayer SIF, Fondasyon Zil Sesel ki administre zil Aldabra, i prezant serten rezilta preliminer zot resers. Zot in diriz ROV ziska en profonder 750 met, ki pli profon ki zot in deza ale dan rezyon Aldabra. Zot partaz zot leksperyans sa parkour. Dan lanmer Sesel, dan lanmer rezyonal, and lo Aldabra ki en landrwa vreman eksepsyonnel. And nou ganny sa sans pour al laba. Konmsi pour sa 18 zour ti vreman inoubliyab. Konmsi nou ganny enteraksyon, apre sa nou ganny ekspoze avek bann diferan, like, fields of lasyans. Konmsi ki nou pa ti'n zanmen ganny ekspoze avek, e nou'n kapab interakte avek bann profeser ki bann eksper dan zot field. So, mon krwar konmsi nou'n aprann en kantite. Ti osi annan lezot prezantasyon lo rezilta preliminer bann resers ki'n ganny fer dan kad leksplorasyon Monaco lo atol Aldabra. Lo bann morso plastik lo lans e dan delo, zenetik tortidmer e osi koray. Kot la, serten lesantiyon in ganny pran pour plis resers e osi pour sovgarde an ka dezas ekolozik ki detri sa bann koray dan lanatir. Plizyer antouzyas konservasyon lanvironnman ti la pour swiv sa bann prezantasyon. Sef Egzekitif Fondasyon Zil Sesel, Frauke Fleischer-Duclay, i dir ki sa lekspedisyon i pa'n zis en sikse pour SIF, me osi pour Sesel. I vreman lo konmansman menm, selman sa konmansman i vreman enportan, akoz li i pe donn nou en referans pour sa ki mannyer Aldabra i ete son sante a sa moman. Ou kapab pran li parey ler nou pe fer, al kot dokter, nou pe fer en tes disan, apre nou ganny tou sa bann lenformasyon avek. Ou war li koumsa a sa moman. Be apre toultan ou bezwen pli al profon pour sa rezilta. So, i parey. So, nenport resers, ler ou konmans, i annan en premye lenformasyon, ou anvi konn plis. E kestyon i vin plis an plis. I annan ankor bokou analiz pour fer lo rezilta bann resers ki'n fer, e bann partisipan i swete ki tel resers i kontinyen pour ki zot konesans lo lanvironnman Aldabra i agrandi. Nou vwar kontinyasyon bilten. Degaze de vid, Annie ek Fourmi i de nouvo liv ki ekriven Ruben Nespoir in met a laporte bann zanfan. Sa de liv kreol se pour donn zanfan sa gou pour lir e anrisi zot vokabiler kreol. En lot rezon ki Msye Lespoir in fer resorti, se fer zanfan kontan vir paz liv, sirtou la ki mazorite keksoz pe bouz nimerik. De fwa son alarm ti'n sonnen. Tut, tut. Domaz. David ti pe drive dan en rev. Sa alarm ti sonn pandan 12 fwa. Sa zistwar tre enteresan ti anmenn sourir lo figir tou bann zanfan, envite, fanmir e zanmi Ruben ki ti la pour lansman sa liv. Lot liv ki'n ganny pibliye i Annie ek Fourmi. Manmi ek Dadi pe al fer en piknik lo Lans Diri. Zot in anmenn limonad ek biskwi. Annie in met son zoli bikini zonn kouler pisanli. Fourmi mont lo tapi. Fourmi mont lo bikini Annie. Sa de liv i form parti en progranm lektir dan en seri liv Kreol ki Ruben pe travay lo la. Sa de liv i pa pou zis dan lekol, me dan bann laboutik kot paran osi kapab ganny akse avek pour lir avek zanfan. Toulede liv i port latansyon lo bann let. Degaze David, latansyon i lo son D, tandis ki Annie ek Fourmi, son I. Zot kapab ranforsi sa son ki zot pe aprann, e anmenmtan sa lavantir ki zot pe aprann dan liv, zot kapab relye ek sa lavantir lo zot menm. Par egzanp, dan Annie ek Fourmi, ler zot pti fi pe manze, e in tonm dormi ek manze, e fourmi in mont lo li. I en sitiasyon ki zanfan ki manz lo lili, par egzanp. So, i en leson pour zot, nou pa manze dan lasanm, nou pa manze lo lili, akoz sa i kapab arive. So, i bann keksoz ki sa nou pe promote dan sa liv. Ruben i dir ki tou son liv i ranpli avek kouler e enteresan. I azoute ki bann fraz osi i tre kourt e fasil pour zanfan retenir. David i dir li deor. Kot ou pe ale sa, en deor dinozor defonse? Manmi Dina i demande. Kot ou pe ale dan sa semiz pa ankor drese, difil partou andan, Doris i demande. Fourmi mont lo tapi. Pour kapab pibliy sa de liv, i dir in ganny finansman avek National Arts and Culture Fund. Zot pe kapab pibliy par de. So, i annan 20 liv, i pou pran 10 an pour fini pibliy tou le 20 liv par de. So, ou pa pou war li son lanpler par de. Mon apresye ki mon'n ganny sa sans pour mon pibliye, me sa i en loportinite i ed mwan pour mon lans sa liv deor pour piblik war, pour lezot dimoun ki kapab donn en koudmen. Sa liv i pour zanfan Sesel, i pou ed bann zanfan ki annan problenm lalektir, pour zot kapab ganny keksoz adisyonnel. Menm bann paran ki pe rod bann resours pour ed zot zanfan dan lakour, vwala, mon pe donn zot en alternativ. Ou dir annou zwe avek let lalfabet. Eski nou pou war tou sa bann let lalfabet ki nou servi dan Kreol? Vwala, tou le 20. Nou pe travay avek. Tou le 20 i annan son lavantir, i annan diferan karakter ki al avek sak non. Sak let alfabet i annan son karakter, i annan son non spesifik, i annan son lavantir ek son moral par deryer sa zistwar. So, i annan son ilistrasyon spesifik. I annan bann zistwar ki'n fini konplete, i annan bann ki an progre, me i pou tou depan, parey mon pe dir, lo kote finans ki mannyer i ale, pour nou kapab war li son lanpler. Ruben Lespoir pa'n travay li tousel lo sa liv. Akote li, i Kenny Bonlam, Barthélemy Bibi. Okour seremoni lansman sa de liv, in annan plizyer prezantasyon avek Minister Ledikasyon, lekol, Liniversite Sesel, ensi ki Lakademi Kreol, parmi lezot. Eski a okenn moman Ruben pa'n vin David dan sa underwear defonse? I kapab, ou pa konnen, i kapab, i posib. Tousala i bann lenspirasyon ki vini, so ou pran bann keksoz ki ariv dan lavi toulezour, ou met li lo papye. E parey mon dir, zis lekritir mon liv pou fay. Mon kantite respe pour mon koleg Kenny ki'n met sa bann mo, sa bann lide ki mon annan, in met li atraver portre, atraver desen, e Bato osi ki'n donn lanmen pour aranz layout, fer sir ki nou ganny en bon prodwi, pour en premye konmansman, mon war li, i alaoter, i pa mal. Seremoni ti termin avek en poem. E sa boug ki'n anvoy mwan, mon pa pou ganny okenn dezagreman. Alor, les mwan servi mon don, les mwan servi mon talan, e les mwan akonpli mon misyon. Bann zanfan lekol Children's House Montessori in prezant zot talan dan en spektak apele The Gift. Sa spektak i form par bann aktivite pour sezon festivite lafen lannen. I ti fer Vandredi swar kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Se atraver sanson, ladans ek teat ki bann zanfan sorti Children's House Montessori ti anim en zistwar apele The Gift. The Gift i rakont zistwar senk pti zako ki ti aprann lenportans pour fer bann bon swa kado. Time to go to sleep, all of you. Christmas will never come unless you sleep. Remember, Christmas isn't all about presents and gifts, but about loving and sharing. Let's think what we can do for one another this Christmas rather than the presents you're wishing for. Just remember, if you wish too hard, you never know what just might happen. I know we shouldn't be wishing for too much, but my head is full of so many wonderful things I love for Christmas. Me too, but remember what Grandpa said, if you wish too hard, you never know what just might happen. Bann paran ki ti vin get sa spektak, i dir ki zot in pas en bon moman. It was good to have everybody together and do something after the pandemic and everything. So it was lovely and commendable, yes. And even the preparation was amazing. The kids were enjoying it. There was no trouble with the preparation and all, systematic. So it was lovely. We had a lovely time. The show was very entertaining. The kids had put in a lot of efforts for the last couple of months. So it was nice to see them come on the screen and perform the way they did. It was good. We enjoyed it a lot. It was exciting seeing everybody here, performing, doing everything. And I liked it how I danced. Ti son premye show sa lannen, because it's his first year. Ti'n byen organize, pa ti pe ekspekte turnout pou koumsa. Tou bann manrmay in vreman kontan, zot in byen partisipe, zot tou byen sante. E nou pe look forward pour lannen prosenn pour sa lot show ki Miss Lucy pou vin avek pour nou. And we're very proud of our children. All of them, they were so beautiful. I ti annan anviron 70 zanfan ki ti partisip dan sa spektak. Lazournen Iniversel bann Zanfan pe selebre ozordi anba tenm Inclusion for Every Child, enklisivite pour sak zanfan. Dan son mesaz, Minis responsab pour Lafanmir i dir ki sa tenm i fer nou rapel ki nou bezwen asire ki tou desizyon ki ganny pran e tou bann pratik lo tou nivo pa merit annan diskriminasyon kont zanfan, espesyalman bann ki dezavantaze. Minis Patricia Francourt i dir sa lazournen i en loportinite pour sansibiliz bann dirizan dan lemonn pour zot konpran ki serten pratik ek desizyon pe afekte bann zanfan, sirtou dan bann pei kot i annan bann lafamin, bann ki pe pran refiz dan lezot pei, bann ki pe fer fas avek vyolans, katastrof natirel e lezot kalamite sosyal. Minis Francourt i dir ki isi Sesel, gouvernman i konpran bezwen bann zanfan atraver diferan platform ki egziste dan pei. I lans lapel avek bann zanfan pour alor servi sa bann loportinite pour anmenn zot konsern a latansyon zot paran, bann dirizan e ansenyan kot lekol, bann dirizan ki fer polisi, pour asire ki zot kontribisyon i ganny ekoute e valorize pour anmenn sanzman dan tou domenn, depi dan zot lakour, lekol e dan kominote. E touzour a lokazyon Lazournen Iniversel pour bann Zanfan ki Nasyon Ini ti adopte le 20 Novanm 1959, Departman Zafer Sosyal in organiz en konser spirityel kot Katedral Immaculée Conception. Diferan lakoral zanfan sorti diferan denominasyon relizye in partisip dan sa konser. Minis responsab pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki tou zanfan i merit ganny selebre. Mon tann zot for pe dir, donn zot loportinite e you will shine. E en lot ankor fini ki mon kontan, I have Jesus in my heart. E zot in sant sa vreman for. So, i montre nou pour dir nou bann zanfan, ler nou donn zot loportinite, they will shine. So again, a gro congratulations to tou bann choirs ki la, e tou bann zanfan ki'n sant vreman, vreman byen. Sesel i annan talan. Zanfan, sa mesaz pour zot. Zot lavwa in fer nou vreman fyer e in fer Sesel fyer. Mon asire si dimoun ti pe pase deor ti pou tann zot vreman for. E nou kontan ki ozordi zot lazournen Children's Day, zot pe fer sa selebrasyon pour zanfan. E sa i montre pour dir zot zanfan, zot deserve to be celebrated. E se lo sa not ki mon pou termin sa bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ki'n swiv. Dan ankor en pti moman ou pou kapab swiv nou bilten spor avek Enrico. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon lasemenn.